Myen hpyen gumshem da mungdan daru magam ahkang aya zing kau ai kaw nna, Muse kaw dagin sup dabang law wa ai hte, dagin sup dabang law dik rai nga ai, jan jaw lawk lam kau ni hta, dagin sup seng hpyen dau ni hpe dan dan leng leng mu lu nga ai re. Ndai dagin sup dabang ni gaw, myi hprap wan n sa ai aten ni hta rai tim, wan jak jasu nna hpaw ai re hte, ginra masha ni gaw, dai dagin sup dabang ni hpe ahkyak la ya na matu, sa tsun na shara mung n nga ai hte, masa lam hpe ginra masha langai tsun ai. Muse ginra dagin sup dabang ni hpe, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni hpaw tawn da ai re hte, Muse ginra gaw, lang na lang uhpung uhpawng law law shamu shamawt nga ai ginra langai mung re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, ndai laman mungmyit Sunli ga ginra de hpyen nbungli ni jai lang nna laja lana htim gasat nga ai sha n-ga, Jinghpaw mung ginra Mali Hka makau grup yin hkan mung, hpyen nbungli ni hte gap gasat nga ai hpe na chye lu ai. December 30 ya shani hta mung, Myitkyina kawn rawt wa ai Myen hpyen gumshem dap ni a jeng nbungli lahkawng, Mali Hka mayan hkan na, ja galaw sha nga ai shara ni kaw bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai majaw, Mali Hka Yele kaw na ja hpawng lahkawng bawm wa kapaw hten hkrum ai lam nga sai re. Dai shani hta sha, Manmaw Sana Hkran Mya Zedi makau grup yin hkan, Myen hpyen gumshem dap a jeng nbungli ni wa gap gasat ai lam nga ai sha n-ga, Tahpan Byin Jamaw ginra grup yin hkan mung, hpyen nbungli ni hte bawm wa jahkrat ai lam nga ai hpe matut chye lu ai. Mungmyit Sunli ga ginra ni hkan mung, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen nbungli ni hte htim gasat nga ding yang naw rai nga ai majaw, KIA, MNDAA, TNLA laknak lang rawt malan hpyen hpung ni hte gasat poi naw matut byin nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha nga ai mare kata de, laknak kaba ni hkrum mara gap shadam bang ai majaw, mara n nga mung masha hkra hkala machyi hkrum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni law wa ai re hpe chye lu ai. December 30 ya shana de, hkying 3 aten daram hta mung, Hpakan Lawng Hkang ginra, Mazup Yang htawng kaw, dap shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, makau grup yin de 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba, gap shadam ai hta, Sanghka mare, Catholic nawku jawng wang hte mare makau kaw wa hkrat kapaw ai majaw, salang, kumreng ja naw asak si sum mat nna, asak naw kachyi ai ma ni, asak kaba ai ni yawng, ginra masha marai kru hkra hkala hkrum ai lam chye lu ai. Laknak kaba si hkrat kapaw nna hkala hkrum ai machyi masha ni hpe, ginra shinggyim karum ningtum uhpung uhpawng ni kawn, Hpakan mung shawa tsi rung de sa da nna, tsi gawn lajang hkam la nga ding yang rai nna, hkala sawng nkau hpe Myitkyina tsi rung de shalai nna, tsi gawn lajang nga ai re hte asak si sum mat sai, salang kumreng ja naw a moi mang hpe, December shata 31 ya shani makoi mayang sai lam chye lu ai. Makau grup yin hta gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap kawn mung masha nga ai mare kata de, yaw shada lam, masing nga nga hte, zai mazut ai ladat lang nna, laknak kaba hkrum mara gap shadam bang ai a ntsa, mung shawa ni gaw n ra sharawng ninghkap nga ai sha n-ga, grau nna gaw Myen hpyen gumshem dap ni a masing kata, mung shawa ni grau nna, hkra machyi hkrum wa na hpe mung hkrit tsang nga ma ai re. Waimaw ginra N-gan mare Hkaluphung nawku jawng wang makau kaw, lai wa sai December shata 21 ya shani kaw nna, jak kaba ni hte ja htu sha wa ai hpe mare masha ni n ra sharawng ninghkap nga ai lam na chye lu ai. Ja htu sha nga ai shara company Lauban gaw, Gwi-htu, Pyithu Sit hpyen hpung na rai nna masha n-gun marai 10 jan hte shani shana n hkring n sa, ja htu sha nga ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn nawku jawng wang makau hta ja htu sha wa ai majaw, seng ang ai mare salang wa hpe sa tsun jahkrup ai lam nga ai rai tim, ahkyak la paran jasan ya ai lam ya du hkra hpa n nga ai hte, yinam aten du yang, nawku jawng wang de du hkra, n-gam gi ma wa na hpe mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Ya dai mare masha ni kawn, dai shara hta ja htu sha nga ai lam hpe, dai shara kaw n re sha, kaga shara de htawt sit htu sha na matu, hpyi shawn da ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Ndai zawn sha, Labang Kahtawng hte Nawng Hkying mare, Mali Hka mayan hta mung, jak kaba ni hte nsin nhtoi n hkring ja htu sha nga ai hte, dai jak nsen ni a majaw mare masha ni shana aten hta pyi atsawm n lu yup ai lam nga ai nga nna, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai.